Kekayu ngan, atyu tana king ka-26 ning Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king banal a misa ring kapasalamatan da ring makatuki, June at Christine Bata, Marcita Flores, Norma at Elijah Jos Concepcion, Gloria, Carla at Charlton Mamangun, Ronald Limpin, Virgilio David. Para king kapasalamatan king aldo ring karelang kebaitan, Michelle Razon, Mary Jane Amistoso, Danilo Diwa C., king kayang 60th birthday, Dolores Pekson, king kayang 94th birthday. Para king malagwang kapaldanan, Francia Macapagal, Eric de la Cruz, Clara O. Manialak, Ernesto Godoy Silva, Noel Torno, Conching Galang Malonzo, Eduardo K. Galang Sr., Ernesto Dizon, Annalyn Garado, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad a meyangu na bie, Salvador at Potenciana Pasion, Juana Lansang, Felix Berto at Josefa Cruz, Jeremiah Sevilla, Marciano Garcia, Danly Serrano, Monsignor Rustico Cuevas, Archbishop Oscar V. Cruz, Maxima Dulay, Catalina Carreon, Luz Manyalung, Felisa at Victoria Cruz, Francisco at Pelino David, Angeline, Renato at Roger David, Narciso at Rosa Badoy, Rosita Marinas, Angelita Z. Padilla, Father Herwin Bulaun, Maria Teresa Morales, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu at makiabing ikanta ing dalit a pamuklat. Pakatipun tamu, pasalamat tamu, kikilala king keyang kayapan. Meyaus king Espiritu. Pakatipun tamu, pasalamat tamu, kikilala king keyang kayapan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. Kapatad, pagmasusyan taya ing misang iti ing makabaldugan a paralan. Yabe tamu ing kekatang panalangin, kekatang intensyon, ing kekatang malalam a kapagnasan a tukyan ing kaburian ning Dios. Ita ngan, utusan na kata ning Ginu, sana munta tamu keng ubasan, ba ta mag-obra. Dapot, neng kai manaliwa ta isip, tinangungu tamu, pero mumurung tamu. Mayap mu naman ing magbayu tamu isip, ing pamagbayu tang isip at pilubluban, tutukyan taya ing kaburian ning Dios. At karing panaun, e tamu memintu, mangya tang kapatawaran king kekatamung kasalanan. Ita ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Karing tau keyang kaluguran, Ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa, e me pagnasan ing palpikasala, nune gulutan na sana ing kasalanan at magbalik ya king matulid ban keta mie ya. Balu mung maina kaming atmatbud. Manatili mu ke sanang patawaran, ibie kekami ing pamisip nang Jesus, ban kayabe na makatangu kami keng wa keka, kambe ning masapsap a lugud ding mipatawaran. Gawan mu kami namang mapamakalulu karing aliwa kalupa mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing amanu ning Dios mipabal kanaku, ngana, Sasabian yu e makatuliran ing daraptan na ning Ginung Dios. Makiramdam kayu kanaku, ikayung Israelita. Isipan yu king ing paralan na ning pamirapat-dapat ku e matulid? Ing kekayung paralan ya ing e matulid. Potang tuknang yang darapat mayap ing taung matulid, at magmula yang dapat marawak, at kaybat mate ya, mate ya uli na ning marawak a depat na. Potang tuknang yang darapat pamikasala ing taung marawak, at daptan na ing matulid at mayap, liligtas na ing bie na. Akikilala na ing daraptan na at tuknang yang darapat pamikasala. Inya e ya mate. Manatili yang mabibie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Ginu, ganakan mu ing kekang pakalulu. O Ginu, ganakan mu ing kekang pakalulu. Ginu, kaku ituru mu la retang kekang dalan. Ituru mu la kaku ring kekang tuntunan. Ituru mu ku at tairan king kekang katutuan. Uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. O Ginu, ganakan mu ing kekang pakalulu. O Ginu, ganakan mu, lugud mung e kukupas, a keta pang minuna keka nang pisyag. Kalingwan mu sa ing gewa kung kasalanan at kaynan inyang anak ku. Uli ning wagas a lugud mu at kayapan lub, e mu ku sa kalingwan, O Ginu. O Ginu, ganakan mu ing kekang pakalulu. Mayap ya ing Ginu at makatuliran. Tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan na la ring mapagpakumbaba king dalan ning katuliran. Karela tuturu ne ing tune dalan. O Ginu, ganakan mu ing kekang pakalulu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipo. Nung ating nanumang ulaga kekayu ing kekatamung bie a makayagum kang Kristo, nung tune ping mapanagyag ing lugud o ing Espiritung atyu kekatamu ngan, o ing nanu pa man panirug o panalala, aduan ku kekayu ing pamatulan yu ku Pamatulan yu kung lubus king kapamilatan ning pamikakametung yu pamalak, pamikakametung yu king lugud, kambe ning metung mung pilubluban at metung mung panamdam. E kayu sana mipapatlalu, ala sanang mipapagmayabang, nune maging mapagpakumbaba ya ing metung at metung. Kapilan man, e yu isipan ing mas mayap kayu kesa karing aliwa. Mipapanatindi kayu sana at e mu ing sarili nang kapakanan yang isipan nang mumunang dili ning balang metung. Makiwangis kayu panamdam kang Kristo Jesus. Bista man atyu keya ing pangaDios, makanyan man, e na pinilit ing makipante king Dios. Bagkus, linubas na ing keyang sarili king sablang kamalan. Mekiwangis ya karing tau at kinua ne ing aske na ning metung a ayalipan. At king pamakiwangis na karing tau, migpakumbaba yang maygit karing sabla at meging mapamintu ya angga king kamatayan king krus. Uli nita, ing Dios naman pepaygit neng e mu nanu at dininan neng lagyu a mimigit karing sablang lagyu. Inya king lagyu nang Jesus, sukat lang siklaud ding sabla, rin karin banua, ring keti king yatu, at ding king lalam na ning yatu. At ding sabla, sukat dang ipasyag king i Jesucristo ya ing Ginu, king ikaligayan ning Dios Ibpa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Ding kanakung tupa, makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu. Akikilala ku la at tutuki la kanaku. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kayang pamuntuk da ring saserdote ampo ring makatua ning balen, "Nanu ing pamalak yu kanini? Ating metung a tau, atin yang aduang anak a lalaki. Lepitan ne ing pangane at ngana, 'Anak ko, munta ka king tamnanan ubas at magobra ka karin.' Nganang mekibat ning anak, 'E ku pu bisa.' Dapot kaybat menaliwa ya isip at minta ya king tamnanan ubas. Kaybat na nita, minta ya king tata king kadua nang anak, makanyan mu naman ing inutus na keya. 'Opu, munta ku,' nganang mekibat. Dapot e ne man minta. Karing adua, ninu ing tinupad king kaburian ning tata ra? 'Itang pangane, ngarang mekibat. Sabian ku kekayu, nganang Jesus karela, muna la pang lungub king kayarian ning Dios kesa kekayu deng talapanyingil buis ampo ring mangarawak a babai. Uling dinatang ya i Juan kekayu, at tiru ne kekayu ing dalan ning kabanalan, at e kayu meniwala keya. Dapot meniwala la ring talapanyingil buis at mangarawak a babai. Agyang ikit yu iti, e kayu pa murin migbayu lub at meniwala keya. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu, Among. Ing pamagbayu lub, atin yang daralanan a proseso. Change of heart. It's a process. King ebanghelyu tamu, ano kabilis megbayu lub dening anak. Itang tata, ana king parabola nang Jesus. Itang metung a tata, sabi na king anak na, "Anak, munta ka keng mulang ubas, mag-obra ka ngeni." Pekibat na, "Ali ku pu bisa." Dapot, menaliwa ya isip, minta ya. Ita namang kadua ngana, "Anak, munta ka karin, mag-obra ka." "Opu," ngana, mekibat ya, memintu ya keng salita. Dapot kagulut nang tata na, e ne man memintu. Kapilan kaya itang pamagbayu isip, kantita kaya kabilis? Kasabi mung wa, kagulut na ali. Talaga bang makanita ya kabilis ing pamagbayu isip ning tau? Lalu na karetang mangaragul a tingwanan tamu, our sense of covenant, our yes, our deep sense of promises. Siyempre, Jesus, ing tangu nga man wa na, aliwa mu itang pamamunta keta king mula ubas para mag-obra, nune reng mangabayat a tingwanan tamu king bie tamu. Balu tamu, potang tatangu tamu, e naman basta-basta. Halimbawa, mekiasawa ka. Para makiasawa ka, e naman basta-basta ita tingwanan. Neng kai malambat nong mikilala bayu la pakasal. E mu itang magsadya lang pera, ali. Buri dang balung makasadya la talaga keng tatangwanan da. Ikami man pung megpari, nyatang tinangu kami keng pangapari mi, 10 banua, at least, para mayari ka. Linub ku pung 1984, me-ordain ku 1994. 10 banua. Para tangu ka keng ordinasyun mung sabian mu, "Wa, Ginu." O kaya potang atin kong pisabi, mengaku ka. Mengaku ka, gawan ku ini. Nanu man ita. Pengakuanan me ing kaluguran mu. Iti e ya pu basta-basta magbayu isip ing metung a tau. Not unless atyu ne keng isip na paglokuan na ka at e na naman gawan. Aliwa pu ita ing amanuan nang Jesus. Ing amanuan ta pu keni itang mas malalam a pangaku na e ta naman atutuparan. Mas masanting pu sana nung dening aduang anak, tingwanan ne, at saka ya minta. Ing ausan tang integrity. Your word, your proclamation, your promises are the same as your action, as your own life. Nung nanu ing sinabi mu, yang gawan mu. Deng matua atin lang salita keng matua, deng matua atin lang salita keng makanyan. Nanu ne pu kasi? Palabra de honor. E ku balu nung kamag-anak neng Nora ita, pero i palabra de honor, maulaga ya pu. Kanitang minunang panaun, ala man pung masyadung abugadu. E ta na kailangan mipagkontrata. E ta na kailangan mipamirma. E ta na kailangan itang atin pang testigu, witness, di ba? O panotaryu, ing kekayu pisabi. Palabra de honor. Pangatingwanan me, yapin na ita. Makalungkut pu ngeni, sorry pu, e ko mimuan e. Deng tau ngeni ala nong palabra de honor. Sinabi da, pero e da tukyan. Mayap nang mayap nung magbayu ka lub papunta ketang kayapan. Pero mu naman aku, maniwala ku. You have to respect the process of change of heart. Potang buri meng magbayu, pilubluban ing anak mu. E me pamaluan mu, pamaluan nang pamaluan anggang manasakit yang manasakit, anggang iwasan na ka, at keng pilubluban na isumpa na ing relasyun na keka. Nung buri meng magbayu ing asawa mu, e na ka sasabi nang sasabi nang sasabi, anggang balik-balik e na makiramdam keka. Potang buri meng magbayu ing metung a tau, e me panasakitan kareng salita, lalu yang magtampu, at lalu yang e mu na ayabutan. Aku pu, maniwala ku, ing pamagbayu keng pilubluban, dadalan proseso. Sabian mu ing buri mu sabian keng masanting a paralan. Sabian mu with love. Potang atin kang sasabian, sabian mu mikiabe lugud. Sabian mu nung kailangan mu sabian, pero sabian mu kaluguran da ka. Sabian ku mu ini, e kami mimua, pero kaluguran da. Nung e na ka pekiramdaman, paburian mu pa. Pero sinabi mu na, ustu na kanita. E balik-balik. Pero maniwala ku, give them space. Paburian mu pa. Give them time. Dinan mung panaun. Give them silence. Manahimik ka pa. Uling tena mung salita kaya, lalu na reng lalaki. Neng kai migkamali la, e da man aminan. E da aminan, ay, e da aminan. Pero balu da ing gewa da. At balu dang balu mu. Pero potang bagya-bagya, bagya-bagya, papalto mung gya migkamali ya, rerespetuan me pa rin. Palto mung agyang e pa megdesisyun, balu na, manaya ka pa mu rin. At balu nang gya migkamali ya, e me mintu king kekayung pisabi, bakit mu kaluguran me pa mu rin. Atin yang balikan, atin yang santungan, atin yang pag-asa. Makanyan ya ing Dios kekatamu. Len ya pu ining tata, "Anak, munta ka keng ubasan." "Ali ku pu, bisa," ngana. Mengulit ya ing tata? Tegalan ya? Sinabi ne, sinabi tata? Ali. Pero itang amanu sinabi na, ing pamagbayu milyari along the way. It did not happen overnight. Keng ebanghelyu potang nandin binasa ke, ane kakuya ding ebanghelyu tamu. Pero potang lalon me, balamu, makanita mu ita? Kasabi nang e ku bisa, tata, e ku bisa, e ku munta. Kagulut na minta ya. Siguru for the sake of brevity, ne, bang yang makuya ding ebanghelyu, e tane pekakaba na siguru ng Jesus. Gewa nya simpleng kwentu. Pero ing tutu man, when you begin to change your mind, there are many times it take time. Pero e tala usgan. Kunyari mu, itang ausan dang stereotyping. Makanyan ka kasi talaga e. Yang ugali mu yan, di ba? Itang prejudgment. Ngana pin ning Eat Bulaga, walang judgmental. Don't be judgmental. Pota sinabi mu keng anak mu, sorry pu keng term ne, sabian mu keng anak mu, "Ika, ika, ika, talagang ika. Masyas ka buntuk. Ika, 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 talagang matamad ka." Panga sinabi mu ita, o yan, tanda na na keng sarili na. Ot kata, o sabi nang ma ku kasi matamad ku, nya magkera na ku pa. Ot kasyas mu buntuk? O yan, sasabian nang lola ku ita e. Sabian ku rin e ku, pota mipakarin ne i lola ku, sinabi na masyas ku buntuk. E di, yapin na ita. Neng kai potang mimua tamu, ing ausan ita short-temperedness. Itang agad tang mimua, asabi mu itang e mu dapat sabian. E man makasaup. Mapanung mimua ka, lungub na ka keng kwartu. Paburen mu pa yang let time pass by. Ing kailangan da pu reng deng magbayu pilubluban, buri mung magbayu pilubluban, you should be patient. Paburen mu ya mu. Kunyari mu, mipate kong miasawa. Paburen mu pa. Potang mikalma ne ing kekayung kakamua, mibaba ne ing kekayung emosyon, mig-settle na ing kekayung panamdaman. Ing kai potang makapaisip-isip ka, there's so much at stake. Kawani nung kawani ing maputi keng de kolor. Pota mipapate kayu neng kaya, pansinan yu, kalambat a panaun, akit mu, ala mang kwenta ing pipate yu. Neng kaya mangalati mung bage that irritates you. We need accompaniment, not judgment. Balu itang accompaniment, itang antabayanan me. Antimo reng anak mu, antabayanan mu la. Be patient, not short-tempered. Respect the process. Respetuan tamu ing proseso. Paburen me pa, magtampu ya pa kanyan. Paburen me pang mipaldan, menasakit ya keng sinabi ku. Agya naman potang mesugat ya ing tau, mesugat ya mu ing tau. Lalu na potang malalam ya ing sugat na. E mu na sasabi, "O, ala na yan, mekeni ya, kalinguan me yan." E, tutu ita, atyu sugat e. O, dadaya ya pa e. At saka e mu ne pangalkalan ta sugat, ma-infection ya. Paburen meng kumayap. Dinan meng panaun. Let it heal. Ing pamagbayu pilubluban, ating proseso. Kailangan tang makasadyang manaya. Aganaka kitang mangadi, "Lord, give me patience. I want it right now." Pero bisa ku pung mika kapagpasensyan. Sana ngeni na ngana. Ala ya pa ring pasensya. Ing mangalalam a pamagbayu, tutu man, tutung malalam a malalam. Dalise a kabaldugan. E man makakua keng metung a salita. E man makakua keng metung a gulisak o misan a kamua. Agyang ing pamagbayu lub. Balu yu pu, ing pamagbayu lub keng kayapan, atyu na keng pilubluban tamu. It is already planted in there. Nanu la reng maging alimbawa na keni? Deng talapanyingil buis. Ninu pung kilala yung talapanyingil buis keng ebanghelyo? Aku ing isipan ku i Zaqueo. Balu yu pu i Zaqueo? Itang malating tau. Pero yang pekamatas kareng talapanyingil buis, makual tayu pu siguru ita. Nyang tangigit neng Jesus, makaukyat ya keng tanaman ngana, "Zaqueo, kuldas ka ken, bisa kung mamasyal keka, munta keng bale mu." Ba, tinipa i Zaqueo, bural-bural ya salu. Agya pang mipagtsismis la, "Uy, minta ya keng bale ning makasalanan." He stood his ground and said, "Ginu, nung atin kung ginarabyadu, ibie ku makatapat a ukdu ing nanumang kingwa kung e ustu kareng aliwa." Migbayu ya. Ikit ne i Kristu. Bakit? Uling e ne pa ikit i Kristu, pagnasan na neng akit. There's already that desire to see Jesus. Pantunanan ne ing Dios king bie na. Makasalanan pa ing bie na, pero keng tutu, keng pilubluban na, bisa neng magbayu. Pero pangausgan mu neng usgan, lalu neng e magbayu. Agkat me lumapit king Dios. Atin pung me-charismatic keti. Tinggap yu ing grasya ning lugud ning Dios king bie tamu. Keng charismatic CLSS, makasaup ya ita keng pamagbayu pilubluban. Neng kai deng tau bisa na la. Pero mantun lang kayantabe. Bisa lang ating sumaup karelang sumuku king Dios, king mayap a bie. Oneng nung deng makapadurut karela, matsismis la mu, at saka sasabi la mu, tsaka mimwala kayu, at sisisyan de. Kapatad, anti yu ne mung abuangan. Agya naman yatang malati kami. Ninu pu reng kekayu reng manyakap manuk? Yatang malati kami pu. Ane karakal native manuk ima ku. Potang piyesta na Florida, May 1. Buri da reng kamag-anak mi Manila. Native a manuk. O, kagawan mu na, yatang malati kami, tagalan. Tagalan meng native a manuk, atin keng taradol. Pota lutu nung makua, ne kamua, bugbug, bugbug la reng manuk. Atin yang tiru kekami tatang ku. Balu pu potang atsu la keng, matudtud la reng manuk. Atsu la pu keng, yan, atsu la keng biabas. Matudtud na la. Kumakang dutung, detang, nanu la pu retang rake. Detang pangamos, denan meng basan. At itang basan, mabasa ya at marim la. Ikay me, itulid me keng bitis na. Potang manuk, matudtud ya. Dimdam ne itang mas marim la, mas marim la ya itang basan, ampo pa itang lumipat ya karin, lumipat ya, karin ya matudtud. Matudtud ya. Bagya-bagya, ibaba me. Tsaka mu ne dukmu. Makanita pu. Potang ing tau, panagalan mu na ing panagalan. Talagang e metagal. Mikapagalan kayu. Marakal a magbugbug, marakal a manasakit. Pero paburen mung panaun, they will transfer if they are given the opportunity. Lumipat la keng mas masanting a paralan. Sorry, ketang experience ku pu ne. Yang aganaka kung experience ku, kanitang manyakap keng manuk. Pero, agyang kekatang sinulat ebanghelyu, kaninu ya pu ing ebanghelyu binasa ku? Mateo 21:28, 32. I Mateo, ining ebanghelista, metung yang talapanyingil buis. Balamu sasabian na, aku man, dati kung king bie makasalanan. Dapot nya tang ikat neng Jesus, tinuki ya, uling atyu ne keng pinubuluban nang bisa yang tuki keng Dios. Managkat tamu keng pamagbayu pinubuluban. We don't have to hurt. We don't have to curse. Atin pung metung a prinsipyu. Isu sinabi dang prinsipyu, a principle, it remains. Isu sinabi dang principle. Aliwa pu itang principal, ha? Ninu ing principal na ning high school, ngana? Ninu ing principal na ning elementary, Torres, ngana? Ninu pu ing principal na ning kay Aguilar, aliwa. Isu sinabi dang principle, itang prinsipyu, itang manatili ya, e manaliwa. It is always there. It is a law of nature. Then, dako metung a principle ne, prinsipyu. The principle of gradualness. Ing pamagbayu, ing prinsipyu na ning bagya, bagya, bagya. E itang samal, samal, samal. Bagya, bagya, bagya. This is the principle of the change in universe. Ing pamagbayu ning yatu. Ing pamagbayu da reng bunduk, makananu lang meging aske makanyan. Ing pamagbayu ning Pilipinas, nanu itsura ning Pilipinas ngeni, nung makananu meakit, how it was taken and changed by daily, aldo-aldo, ating daratang a alun, pupunta ya keng beach. Kaybat bagya-bagya, bagya-bagya. Potang magbayu ing pilubluban na ning tau, makanyan mu naman. The principle of gradualness. Bagya-bagya, bagya-bagya. Miyustu tamu king aske, king kaburian ning Dios. Aku pu maniwala ku kanini. Potang buri meng magbayu ing tau, manaya tamu. Paburen mung ing Dios ing paralan na, king oras na, king kayang panaun, magbayu ngan at maging mayap. Iting mayap tang balita, iting kekatang kapanayan, iting kekatang pag-asa. Change of heart, it's a process. Ing pamagbayu pilubluban, dadalan yang proseso. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Ipasyag taya, kapatad, ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk, wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete at king bie alang angga. Amen. E tamu mang isipan ing kekatamung kapakanan, nune manalangin tamu para king pamangailangan da ring kekatang kapatad keti at nukarin king meatu. King balang imbokasyon nga ta pung makibat, Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Kambe ning balayan ning Dios, ing iglesia ning kekatang panaun, ban ding galame na at pamuntuk antabayanan no ning pamisip nang Jesucristo, king pamanyuyu rang mipnung katapatan king Dios at karing para rang tau. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Kambe ring e bisang mibie-bie agpang king karelang kasalpantayanan at konsensya, ban akit de ing dalan pabalik king Dios. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Kambe ring magdulap king kaburian ning Dios king aldo-aldo pamibie-bie, ban king mipnung kapakumbaban arapat ta iti, kambe ning kamalayan a matbud tangan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Kambe ring magobra king pangmaldang pamamalita o mass media, ban igalang do ring tau at ing katutuan at mambagla king kapayapan at pamikakaintindi nukarin pa man. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Para karing anggang mekibat opu king Dios at king metung at metung king matrimonyu, ban mipasiknangan la king katapatan nang Jesus at king tapat dang lugud ding mayap a pamilyang Kristiano, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung antabayanan na kami ning kekang amanu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, ipanalangin mi la ring intensyon ning kekaming misa. Saupan mu kaming mabiasang manaya keng pamagbayu pilubluban ning balang metung kekami. Dang dalise, malalam at tutu. Balu mi, Ginu, manatili ing kekang kayausan. Ing kekang kayausan munta kami king ubasan. E magbayu ing kekang aus, e magbayu ing kekang kaburian. King ustung panaun, atukyan mi sana iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning pakalulu, tanggapan mu reting kekaming ain, gawan mu sanang pagmulan ning kanuanan para kekami ngan. Simbulu ning kaburian, tukyan ning kekang mismung kaburian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan bang makapagbalik ke lub keka. Uli nita ing kaluguran mung Anak, Anak a meging tau kalupa mi, bang anting kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan, king pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua, iyampang da ing karelang panalangin, pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu kapilan pa man. Misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumpe dang dalit ning kapurian. At ngami ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap king lugud kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding anggang pari, at ding anggang malugud a susuyu, magobra, alang sawang manaya king pamagbayu ding dakal king kasuyuan da king kekaming parokya, keti king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan at pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding sablang apostol at santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Bat king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu." E mu sa babaligdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong milugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Agyang pung megbayu ta isip king dating tingwanan tamu, ing Dios manaya ya. E ne man mamalagwa, pero kaluguran na katamu. Iti sana ing mika bie kapayapan kekatamu. Didinan na kang panaun ning Dios. Dapot buri nang atamasa mu ing grasya ning kapatawaran, lugud at kapayapan king bie tamu. At iti ing kekatamung malalam idaun king balang metung. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, ipasyag tamu ing kapayapan ning Dios kekatamu ngan. Kapayapan pu kekayu ngan. Siklaud tamu pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot ing pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting pamangailangan mi, ban ipaglualu mu kami laban kaniting coronavirus, na marakal na inangu bie at marakal na naman ayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi ing kalam mu para karing sablang tau a miyatasan, ban panigaralan ing penibatan na niting virus. Gawang masampat a paralan ban aiwasan ing pamipakalat na niti, ampong makapanintun lunas laban kaniting sakit. Antabayanan mu la ring kaisipan ampong gamat da ring mitagulaling king pamaningat kareting masakit. King mipnung lugud, kaingatan ampong gelingan, makanyan mu naman karing sablang manigobra, ban makapanintun masampat a kalingapan ampong lunas kaniting sakit. Manalangin kami para karing sablang misasakitan pauli na niting virus. Mananu na sanang milunasan la, ban manumbalik ing karelang masalese pamikakatawan. Ipagkalub mu ing kalam mu para king ikakayap da ring sabla, ampong makaibie masampat a saup karing pamangailangan da. Iti aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios manggaman king alang angga. Amen. Amen. Nuan a Maria, kamasmas ding salunan. Panalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Birhen de los Remedios. Panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Panalangin mu kami. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia, a nung nu mi papasyag ing kamatayan nang Kristo, pagdala na ke sanang kaligtasan at gawa na ke metung king keyang ligaya, uling Ginu ya manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung kaluguran at kekayung pamilya. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, ning Banal Espiritu. Amen. Kekatang misa midaun ne. Ume tamung misopan, antabayanan, at pasiknangan lub ing pamagbayu ning lub ning balang metung kekatang ngan. Salamat king Dios.